Jeg kéné rasang waké asané sing cocok to, Nang. Adi sing cocok orang ki. Men jeg rangda sungsung baktinin, barong baktinin to sing pelih kadané to. Badah. To ci ngawag-ngawag kéto. Nak ada undukné to sangkan nyungsung rangda, nyungsung barong di pura malinggih to. Ada undukné to, ada undukné to. Jeg ngawag ki ngorang sing ada unduk nawang musrik orang ki to nyén. Sing musrik to, sing ada sejarahné to. Kénkén sejarahné? Kéné, Nanang kal nuturin cai aji ilustrasi, pang ci ngerti. Aji gambar lakar tuturang, aji cerita beneh. Pang tawang kénkén sujatin undukné. Kénkén undukné to kéné. Daweg Ida Sang Hyang Siwa mayoga ditu di Gunung Kailasané. Men kénkén lantas kagebug swargané kén i raksasa. Madan I Kala Nila Ludraka. To ané ngrejek swargané beneh. Kalah déwatané makejang kalilih. Wih, raksasané ngalang, oh. Suwiréh raksasa sakti. Di bendangan Ida Betara Siwa sing ditu beneh nak mayoga Ida. Begitu lantas, Ida Sang Hyang Narada lantas nitahang Sang Hyang Kamajaya apang tedun kema ka Gunung Kailasané, manah aji panca wisaya. Linggih Ida Sang Hyang Siwa mayoga kapanah, beneh. Éngkén dadiné, jeg matangi Ida Sang Hyang Siwa kasemaran. Ya. Buduh kasemaran Ida Sang Hyang Siwa beneh. Ané maluan watek déwata nawasanga, déwata catur lokapala, suba berusaha nanginin Ida Sang Hyang Siwa, sing idang-idang, sing idang-idang. Awinan terpaksa lantas Ida Sang Hyang Kamajaya niwakang ané madan panah panca wisaya. To lantas ngranang Ida Sang Hyang Siwa kasemaran, beneh. Mun kénkén lantas disubané Ida kasemaran, sing éling kén raga, sing éling kén kadéwatan. Nyén sané élingang Ida, jeg rabiné abesik. Nyén Ida Betari Uma. Lantas Ida éling rabiné suba kapastu ané malu. Men jani suba Ida maraga Durga malinggih di sétra Gandamayu. Pih, kénkén lantas Ida Betara Siwa. Éling rabiné suba maraga Durga nang, suba maraga raksasa, sing ngitung apa, biar raksasa, biar tonya, biar gamang, kuala bedotang, kuala bestresnin. Jeg alih, jeg alih ka mrjapada. Ulian kasemaran, oh, tan bina cara cai buduh kasemaran kén anak bajang. Sing ngitung peteng, sing ngitung lemah, kuala ba tundén ci ngalih, jeg pasti kema ci. Kéto, kéto. Ulian buduh, buduh lanang. Péh Betara Siwa buduh, buduh ulian kena panca wisaya. Begitu lantas kénkén ceritané subané rauh di mrjapada nang kéné ceritané. Jalan di jak Nanang suba ngaba ilustrasi. Gegambaran ao anggon nyontoin cai pang jelas, kénkén pamargin Idané ditu di sekala. Kéto, kéto. Mabalih jani dah. Nah, mabalih jani nah, mabalih. Singgih! Naweg pasang tabi. Naweg pasang tabi Hyang Nini Megawati maka inganika. Dadi tembé dateng marwénten di kandang dalem ing sétra Gandamayu. Apa muah kunang parayojana? Lah, lah, sira Sang Hyang Adi Guru mawarah. Ratu nunas sugra, titiang nunas sugra. Titiang jagi pacang ngojah baos Ida Betari, mantuka ring Palungguh Cokor I Déwa, Ratu. Kémaon sadéréng titiang ngaturang ayah ngojah, aksi puniki baktin titiang. Mangda nénten titiang keni kacakra antuk kagungan linggih Cokor I Déwa, aksi Ratu titiang ngaturang bakti. Taler Ratu Betari titiang ngaturang bakti, mangda nénten titiang keni upadrawa, Ratu. Pawista, pawista, kala kanta paliwara, pawista, inggih titiang masa déwék, Ratu. Sugra, sugra Ratu, Ratu Sang Hyang Adi Guru, kénten Ida I Ari matur ring Palungguh Cokor I Déwa. Dados pranagata Palungguh I Ratu tedun mriki ring Sétra Gandamayu, ngrauhin titiang iriki napi wénten pawecana, napi wénten pabuat, jeg nadak sara ten wénten kabar napi, Ratu? Durus Ratu mawecana. Waduh! Aku merari, rari sang listu ayu kupoinganika. Mabener, mabener kaya saturan rari. Wah, tepung pinaryuta tapanana singsal. Kéwala renganaken ling sira Hyang Siwa mangké. Lamakana tapuan salah punaha kita mangartika saja ring sira Sang Hyang Adi Guru. Sugra titiang taler purun ngojah. Ratu, Ratu Betari, Ida baos Ida Betara. Sing ja ada lén yén buat tetujon beliné teka mai madan ka Sétra Gandamayu, mula ada pabuat beliné. Sakéwala da nyené déwa salah tampi melakang jani padingeh ngraos beliné, sapunika Ratu. Apan sira Hyang Siwa tan sida mapasah ri kahayonta rari. Atianu mida patemu semara makalawan kita. Sira Hyang Siwa tinibaning pancawisaya, tinibaning lara ring ati, tinibaning kasmaran rari. Aduh, Déwa Ratu. Adi, adi sang jegég Déwa. Yén apa kadén ngundukang dadi jeg butuh kéné beli kéné Déwa. Nyap-nyap beli kén jegég Déwané, nyap-nyap beli tekén kayuané Déwané. Jani beli teka mai sing ja ada lén, mula lakar dot matemu semara ngajak Déwa adi, sapunika Ratu. Kadiang punapa rari, kadiang punapa rari. Lah pepareng mangka atian atemu rasa, lamakana sida angalap tresnaning kasmaran, amuponin kaluihan, mara wénten ikanang kita, mangkana rari. Kéngkén, kéngkén, adi, kéngkén, jalan jani meliang-liang, maseneng-seneng nguponin semarané ajak beli adi, sapunika Ratu. Waduh! Tan alap, kasama kena ulun, kasama kena ulun. Apa aning-anika? Yata sedek nian rumaga déwata. Sang ulun yayatiki rumaga raksasi, mené tapuan kasmala tekapikanang sariranta. Tapuan cemor ikanang déwata nawasanga. Sangkaning ulun, pramada ri linggih wateking déwata. Pasang tabé Ratu titiang ngojah. Nénten ngiringang titiang Ratu, Paduka Betara Siwa ampurang yén titiang ten prasida ngiring ri katapengan mangkéné. Napi ké mawinan sapunika duaning titiang marasa kén déwék suba maraga bak raksasa, suba jelék, suba daki, suba pengit bon tiangé riki ring Sétra Gandamayu. Palungguh I Ratu raris maraga déwata nyalit titiang Ratu. Mangda nénten sangkaning titiang cemer swargané, cemer déwatané, napi melih Palungguh beli. Pinaka rajaning déwata, pamucuking déwatané Palungguh I Ratu. Mangda nénten sangkaning titiang raris rered kadéwatan Palungguh I Ratu, sapunika atur Ida I Ari Ratu. Waduh, yayan samangkana rari. Sira kakanta Sang Hyang Siwa bipraya matemahan. Ditya matemah Kandanawa, lamakana sida atemu semara makalawan kita. Nah, yén kéto ya mirib buat pikayunané déwané, Adi. Ulian ngelek ati rasa yang beli déwa matemu ngajak beli jani. Nah, yén apa kéto, jantos beli lakar matuhina déwa jani maparaga yan Danawa, Adi, sapunika, Ratu. Swaksana kraman Ida Sang Hyang Siwa bipraya matemahang Sang Hyang Kala Ludra Murti. Sigi. Sanga pekik, sanga pekik puakita, Rari. Enak-enak maka. Watemu semara, watemu cita, angada dali, angada dali. Tabé, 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 Pakulun. Yan samangkana inganika sampun arupa Danawa. Ya, ya, tikipun Sri Hyang Durga Bhérawi atian matemahan Sang Hyang Durga Murti. Nanging inganika juga lamakana sida arupa Sang Hyang Siwa Prajapati makana. Mamitang lugra, Ratu, mamitang lugra. Iratu mangkin sampun maraga Danawa, kémaon titiang nénten masih ngiringang Ratu. Duaning kantun titiang maparaga yan Durga, mangkin titiang jagi mamurti dados Durga Bhérawi, Ratu. Kémaon Iratu mangda taler prasida dados Sang Hyang Siwa Mrajapati. Mangda nénten wénten panjak sané uning Iratu paraga yan déwata. Titiang mangda nénten taler kauningin antuk panjak-panjaké sampun. Mangkin titiang jagi pacang meséh warni, Ratu Baduga Betara, sapunika. Uluh, yayan samangkana. Ulun bipraya mangké matemahan Sang Hyang Siwa Prajapati, atian angada dali, atemu semara ri kita. Samangkana enak-enak prasama atian anyuti rupa, matemahan Durga Murti prasama. Saksana kraman Ida Sira Sang Hyang Siwa, wonten Sira Sang Hyang Déwi Durga. Durga. Rari, rari, enak, enak mangké. Atemu semara, marikanang sétra Gandamayu. Enak kako, enak kako, enak kako. Lamakana, awijilaken sakwékanang buta kala, pinaka bala wadwan sira Diang Nini Durga marikanang sétra Gandamayu. Wéh, sadéra rari sadéra. Mangké sampun ana marikanang sétra. Enak nyebujung marikanang satus patung. Wéh, luar samakana. Enak nyebujung marikanang satus patung. Enak, enak, pada sama. Pada ujang, ujang. Angada dali nyebujung kanang satus patung. Wah, lali, kurang apa kako kadiang apa? Iya, iya, teki marikanang catus patus sampun prapta. Enak angada dali, enak ketemu semara, yogya, wah, sadéra, sadéra. Wah. Aduh, kéto critané nang kéto. Cang buduh sareng kalih Ida Betara Siwa, sareng Ida Betari Durga. Kénkén lantas Ida Sang Hyang Tiga Wisésa sungkan kayun. Keselek di swarga beneh, kénkén lantas mapawilangan Ida di swarga. Ida Sang Hyang Brahma, Ida Sang Hyang Wisnu, Ida Sang Hyang Iswara. Kénkén dadiné? Yén dadi lantas kéné sing éling-éling Ida Betara Siwa. Akudang jelema kar mati, akudang jelema lakar kena gering. Ulian patemuan Ida Betara Siwa sareng Ida Betari Durga. Ngedadalih di pempatané, di pura-purané Ida masenengan beneh. Ngranang buta kala, ngranang soroh butané lekad beneh. Guminé grubug, grubug kena gering, atuh. Ida lantas Sang Hyang Tiga Wisésa éngkén tedun ka mrikapada. Lakar nyiatin Durgané maka kalih to nang beneh. Dadi apa Ida tedun? Ida Sang Hyang Iswara, dadi Ida maraga barong ketet. Ida Sang Hyang Brahma maraga barong macan. Ida Sang Hyang Wisnu maraga barong bangkal. Tedun lantas Ida, tedun lantas nyiatin raksasa anu maka dadua to. Ida Sang Hyang Siwa kelawan Ida Betari Durga beneh. Nyén kalah? Kalah barongé. Kalah, kalah, kalilih. Pih Déwa Ratu. Kéto saktin Ida Sang Hyang Siwa, Sang Hyang Durga beneh mamurti to. Sedek kaliput kasemaran. Uduh kasemarané ngranang sing inget kén apa beneh. Men kénkén lantas budal Ida Sang Hyang Wisnu, Sang Hyang Siwa, Sang Hyang Iswara, Sang Hyang Brahma. Ka swargan, ka swargan buin Ida mapawilang. Nyumunin Ida tedun ka mrikapada. Dadi apa nang? Ida Sang Hyang Brahma maraga topéng bang. Ida Sang Hyang Wisnu maraga telék. Ida Sang Hyang Iswara maraga dalang. Pih kénkén lantas topéng ajaka telék kejek ngigel ba di pura, nglawang, nglawang, nglawang. Men wayangé ditu di pempat Ida Sang Hyang Iswara maraga dalang samirana. Wayang, wayang. Apa critana? Nglampang semaran dana. Né madan semaran dana, Ida Sang Hyang Siwa risadakala buduh kasemaran. Kéto lampan wayang kanto beneh. Kénkén dadiné jengon bengong mapangsakan Ida Sang Hyang Siwa. Mabalih wayangé, oh. Mun kénkén lantas, mara Ida éling ring raga. Ulian dalangé nuturang riwayat-riwayat, uling swargan katuturang kanti Ida maraga raksasa. Mara lantas Ida éling, éling lantas Ida Sang Hyang Siwa. Kénkén dadiné, ditu dalangé bang panugrahan. Kénkén panugrahané nang? Eh, Ki Dalang, suksma nyén anaké buka nira, ulian dalang ngranang dadi buka bapa inget kén raga. Jani bapa lakar mawali budal kema ka Siwaloka. Suung Siwalokané, suung swargané, ulian bapa kaliputan semara, makelo sajan bapa dini di mrikapada, liu buta kalané lekad uli kaman bapané, wiréh bapa maraga raksasa. Kéto Ida, kéto Ida Sang Hyang Siwa. Mun kéto éngkén lantas, Ki Dalang lakar baang jani bapa panugrahan. Asing-asing manusa né kaliputan semara, buduh, kabingungan, mala, cuntaka, dadi dalang nglukata, pang nyak ia parisuda. Kéto panugrahan Ida Sang Hyang Siwa beneh. Sajeroning to lantas, wiréh liu ada buta kala, soroh angga buta, mastaka buta, pada buta ulian pamijilan kaman gelah maka dadua. Pang da ngrugada ngaé rug ngaé gering di guminé, jani patut dalang nglimbakang to. Ngaé palinggihan marupa pralinggan gelah, marupa pralinggan Ida Betari. Apa lantas kakaryanang tundéné kén Ida Betara Siwa? Jani makarya barong rangda. Sawiréh Ida marupa rangda dugas to, jani undaginé mangda ngaryanang ané marupa rangda. Matuhin prabawan Ida Sang Hyang Siwa ritatkala Ida dadi rajan buta kala beneh. Ulian kéto pang sing buta kala negara gadong len-len ulat. Oh, artiné pang ada pemimpin di mrikapada, pang ada pemimpin ané takut ina kén buta kalané kéto. To awinan tundéné nyungsung Ida Betara Siwa, maraga rangda, maraga raksasa beneh. Kéto critané beneh. Soroh liakan nak ditu masih ada panugrahan. Tekén Ida Sang Hyang Siwa, kénkén panugrahané kéné. Adi Déwi Durga Déwa, suwireh beli jani lakar mawali kema ka Siwa Loka. Da nyén Déwa sebat, satondénan ada I Saha Déwa né nglukat I Déwa, sing I Déwa nyidang budal ka Siwa Loka. Nah, jani dini Déwa. Ngrahayuang jagaté ané ada dini di Mercapada. Né ada kawisésan ané madan Lipyakara. Ané madan Lipyakara to dadua isinné. Nircaya lingga kelawaning niscaya lingga. Kéto, kéto. Jani nyén ja manusané ané bakti tekéning Déwa, ané dot mlajin sastra, dot mlajin kalepasan, bang ya panugrahan. Kéto Ida, kéto Ida. Begitu engké lantas ditu lantas Ida Betari Durga nglimbakang panugrahané ané madan Darma Pangliakan. Lontaré to pangliakan isiné beneh. To dadi pangliakan nak ajaran kasukseman to. Ngincepang dasaksara dadi pancaksara nunggal di ukudané to. Kéto, kéto. Kénkén lantas, kuala ada pamastun Ida Betari Durga. Kénkén pamastuné, cening-cening panjak-panjaké makejang. Yén cening dot mlajin kasukseman, mlajin kawisésan, bab mémé lakar ngemang panugrahan. Kuala da pesan anggona ngaé jelék, da anggona ngaé gering. Yén pét bani cening lakar nganggon wegig, ngaé aji wegig ulian Darma Pangliakan ené, jah tesemat nyungsat paidepan ceningé, mabading pepineh ceningé, mabading dadiné yén malanggar. Oh, pican Ida Betari Durga beneh, kénkén mabading to. Asing kinasihan katon merta, asing kinasihan katon bukti, asing mala katon suci. Apa artiné to? Sakancan ané sayangang cening, tepukin cening merta, tepukin cening tetadahan, tepukin cening maman to. Yén bani cening malanggar, sakancan ané jelék-jelék tepukin cening melah. Mabading yén dadiné yén iraga kena kapastu beneh. Pah beneh peliaké jeg bisa panak né bebekin ino, bisa somah né anggona panauran. To ba ngranang, ya nak suba kena pastu, awanan yén bisa ngliak, da nganggon aji wegig, da anggona ngaé jelék. Kéto, kéto pang sing makejang bakat pelihang, nak iraga padidi né pelih ngaba kabisan sing bisa malanggar panugrahan adané to beneh. Monto kén malunin mirip kuang lebih, kayang né tutugang bin. Kéto nang kéto.